Göktengri'ye haber edile. Islıklı ok atıla. Ey mavi göğün sahibi Göktengri, oklarımızın ıslığını duy, bizi dinle. Yağız yerin tek hakimi Ulu Gökkan'ın ulu ecesine kulak ver. Yere buğday saçarız ki barış ola. Toprağa kımız akıtırız ki kan akmaya. Atları salarız ki bizim uçtula. Mavi göğü, Yağız yeri, bilge suyu kollayan Tengrim. Bize bir işaret bağışla. Yolumuz bize esenlik mi getirir? Karanlık mı? Göktengrim bize bir işaret bağışla. Timur! Savunmaya geç! Hanı korumaya alın! Hanım vuruldu! Arpago! Yardım edin çabuk! Adliye savunma pozisyonu! Hanımızı koruyun! Ağlama, al. O iki küçük çocuk için. Çift başlı kurdun pençesi orada!